بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Махкахой, вайнах, хӀара вай дина долуш долу дехарца тӀетевжина яздо вай хӀара зуда йитарх лаьцна. ТӀалакъ аьлла, оцу зударий битарх лаьцна дуьйцур ду вай. Вайна тӀаьхьарчу хенахь дукха даьржина, оцу зудчо ша йитина ю, ша цӀийнан ден кхин цӀар тӀехь яц бохуша, нехан нахаца общаться деш, цаьрца къамелаш деш, ша и цӀийнан да юха тӀе а ца вуьтуша, оцу цӀийнан деца дерг а дӀахаьдна а доцуша, и шайн официально дӀахаьдда а доцуш, кхечу нахаца общаться деш болу зударшка а боху вай, хӀокху инет чу а хевшина, и шайн хозалш дӀа а гойтуша, и шайн нахана а, иштта оцу кхечу къомах болчарна хьалха а, шен къам сийсаз деш, цу чохь меттаза къамелаш деш Ӏаш болуш болу йижаршка а боху вай. И шиъ цхьатерра дехар ду вай, хӀунда аьлча уггаре хьалхарниг а тхан йижарий ду шу, цхьаболчеран наной ду шу, цхьаболчеран йоӀарий ду шу, цхьаболчеран зударий ду шу. Шу цӀийнан дайшна, шу кӀенташна, шу вежаршна, шу дайшна а тӀе эхь догӀийла а тахана дуьненахь, кхана эхартахь уьш жоьпаллехь буйла а хаьа шуна, шаьш цхьаъ бахьана долуша виъ стаг АллахӀ субхьанаху ва таӀала жоьпалла озор волуш ву. Цундела вай бохуш дерг хӀун ду аьлчи, зуда цӀийнан ден юкъахь и къовсам баьлла, царна юкъе цхьа дов, питана, тӀом баьлла, уьш дӀасадаьллачул тӀаьхьа, и зуда оцу цӀийнан ден цӀар тӀера дӀайолуш яц шуна. 10 шо, 20 шо даларх цуьнан цӀар тӀера и дӀайолуш яц шуна, оцу цӀийнан дас и йитталц, я йолчара шайн хьаяккхалц, фасху никахь олу цунах, и мах бохабаллалц, я дас вашас мах бохабаллалц, или я юьртан къедано, имамо, хӀара хӀокхарна юкъахь дерг дӀадаьлла шуна аьлла, цара дош аллалца, цхьана дешна стага дош аллалца, шуна юкъахь дерг дӀадаьлла дац шуна, хӀуна дӀадаьлла моттахь а. И хулъа имам, юьртахь волуш волу молла, цхьа хьалха йолуш волу стаг юкъахь волуш бен хуьлуш яц хьуна юха и хулъа. Вай хӀуьлу хьадисан тӀетевжича. Цундела вай бохуш дерг хӀун ду, хӀокху аренца вай хӀуьлу баккхийчара, иштта цхьаболчу дешначу наха а и 7000 кхайкхадар, и зударий бита ца битийта гӀерташ. И дехар ду оцу къонахашна оха беш болуш болу тӀеӀаткъамаш, иза ду, шолгӀаниг хӀинца оцу зударшна вай тӀеӀаткъамаш хӀун ду, хьо цуьнан цӀар тӀера дӀайолуш яц хьуна, оха цуьнан цӀар тӀера дӀайоккхуш яц шуна. И цӀар тӀера дӀайоккхуш волуш волу стаг ву, иза, цо шен бух хьабало безар бу, и юьртан имам велахь а, я хьалха цхьа дешна стаг велахь а, я да велахь а, я цӀийнан да велахь а, оцеран цхьа бух, основани хила еза и юкъа и развод, и тӀалакъ йожучу хенахь. Иза дӀайолуш яц шуна оцу, хӀунда аьлча АллахӀ субхьанаху ва таӀала: «الرجال قوامون على النساء». И божарий оцу зударшна тӀехӀиттина бу шуна. Кхечу хьадисехь а, элчано, Делан салам хуьлда цунна: «أبغض الحلال إلى الله الطلاق». Пайхамар боху, Далла ца дезаш, Дела оьгӀазвоьдуш хьанал дина хӀума ду боху зуда йитар. Цундела вай а баккхийчаьрга ладогӀа а боху, шайн дай-наношка ладогӀа а боху, шайн йиша-вашига ладогӀа а боху, хаза аша шайн оллехь болчаьрга, баккхийчаьрга ла а доьгӀча, шу юьхьӀаьржа хӀуьттур дац шуна. Къамел чекхдаларехь а, стунаношка боху вай, марнаношка боху вай, шайн кхоьллинчу Делан дашна оцу цӀийнан ден йоӀанний юкъа ма гӀертахьара шу. Ӏад битахьара аша, шаьш битахьара аша. Иза шу йоӀ цара юьйр яц, оцу нойцо юьйр яц шуна. Я оцу йоӀо шу нуц вуьйр вац шуна. Дела реза хиларш, юкъа ма гӀертахьара шу. Шайна юкъахь къастадайтахьара и хӀума, нахала а ца дуьйлуш. Шайшна юкъахь къастаде-кх. И къасталуш дацахь, тӀаккха шайн юьртан имамиг, молла-маьӀзариг даккха иза. Дела реза хуьлийла шуна, Дала сий дойла шу. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.